AFM News. Police Report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Anawan, ano bang nangyayari sa cellphone mo? Go! Suluyin na ko Yes, kita. Idol Bernard, masamunan ako the person pinatiling, iti Pagod Ilocos Norte. Nabigbig ti akusado nga ni Rogelio Failog na nagtaon to 80, may isang manalong kinagindig ti Barangay Kaunayan, Pagod Ilocos Norte. Mabenti Elias warrant of arrest iti kaso ng estapa na tili din ang akusado. Mabenti panimplementado iti kung ti polisya iti kamat ini. Naman, nga ti kaso ket in rekomendar iti piyansa nga 20,000 pesos sa manipod iti Fourth Judicial Regional Municipal Court iti Iltis na Ilocosur. Ti akusado ket naiyed muna iti arresyo for medical examination asakpay nga naiturong iti korpo ti pulisya para lang iti panakay dokumento iti panakatilyo na asan tumayer tin warrant iti korte nga nagtaudan ti warrant of arrest na. Sigon ti PNP voluntaryo nga simuko dati akusado apaman nga nakita na iti arresting officer nga nagdikda iti warrant of arrest daputi kaso nga estapa. Iti met ili ti Jingrat Ilocos Norte may isang lalaki met iti napilaan iti reklamo daputi great theft alarms and scandal and iti Flagler State Article 151 iti RPC iti Jingrat Ilocos Norte. Iti report iti PNP iti Agent 15 o Salas 8 iti Rabi nakaawat iti tawag dato'y PNP station manipot iti pagtingan tagnagan na Primrose de los Reyes del Prado manipot iti Barangay Guerrero Jingrat Ilocos Norte nanibagan na nagda iti nagubur iti likod iti pagtainanda Idol Bernarda. Kapag ito ni Primrose ket Rumar na pandakilitan dati nagubur kadwa na dati anak na iti mismo nga sangwanan iti pagtengan dating kasansan iti gate. Mabuta rito nakikot da gaputa rito agnaga na Don Mark Canal nagtaon to patapulo at 5 may isang architect agindig met lang iti Barangay Guerrero Carrobada iti nakita dangan iti Sampilo Aldona Bernarda. Okay. Dahil ito gem na kahit na sumrek iti unang iti pagtinanda indoor na dato'y gate iti pagtinanda nga nagkunan na nagsuot dati sa Primrose Rumar patayin ka in baga na kano iti namin Ado Agundaway Ado La Bernarda kaya tigim na dato'y armas ng Sampilo kaya sumatin iti nagdandanagan dato'y biktima kung kasamatin iti Carrobada iti panagresponde dito kami iti PNP nakita nga suspect nakastriken dato'y iti solar iti pagkainan iti pa nga nangidda nga pinagsaw na dakes iti nagresponde ng pulis gamo dito'y impacify iti lugar gamo ka ito'y panagsasaw dakes iti suspect iti pulis nga nagresponde iti nakamatatanga pantengan iti suspect iti Rimar iti mismo nga likod nga sumiten iti panay bakalan dati gemna nga Sampilo Idol Bernarda nga naggisaw iti masang 300 truck nga nakaparking iti solar iti nakamatatang biktima. Narapugan iti kamkamang iti pulis dato'y duwa nga pidaso iti Sampilo iti mismo nga pagtingan dato'y biktima. Iti suspect adan iti kustudyar iti PNP Jingrat Police Station ket iti kaso nga grave theft alarms and scandal hindi panaglagsing iti Article 151 iti revised penal code Idol Bernarda iti agdama kung iti PNP dati ket imbag na pacify da sa kagin iti armas awat idangran iti ratong eksena mga pasamag iti Barangay Guerrero at Jingrat Ilocos Norte. Gawag po ng manipod iti kwarpo di pulisya Idol Dennis Alipio Katak Aramel.